Еумэ зэраӏомэ зэраӏотэжьэу, ыпэ дыдэу, нэе-псые дыдэу хьэ од горэ щыӏагъ. Нэф зэрэшъэу хъупэ-шыпэу ежьэти, ӏэмэ-лъамэхэм алъыоу, щагу дэхьэ-дэкӏэу чылэр къыкӏухьэзэ зигъэшхэкӏти, къелыжьыгъэ щыӏэмэ къыхьыжьщтыгъ. Къыхьыжьыгъэхэр хьэунэ лъапсэм щызэтырилъхьэщтыгъэх, цыпхъу-сыпхъу ыӏозэ а зэтырилъхьагъэм лъабжъэкӏэ ятӏэ тыритэкъожьщтыгъэ. Мышъыд гъунэгъухьэм къымышӏэзэ пэдыдымкӏэ ар ыубэжьщтыгъэ. Пчэдыжь горэм зэрихабзэу Хьэод хъупэ-шыпэ зыдэкӏыгъ, ӏэмэ-лъамэхэм алъыоу зыкъаумэрэ къэтыгъ. ӏэкӏыхьагъи щымыӏэу къупшъхьэ закъо горэ ыжэ дэгъэнагъэу къыгъэзэжьыгъ. Пхъэ зэкъо лъэмыджым къикӏыжьзэ зеплъыхым, хьэ горэ къыбгъурытэу еушъы. Мышъыд ыӏонти, од псыгъо пэдыд, еплъыжь ыӏомэ, ащи ыжэ къупшъхьэ дэгъэнагъ, ежь ыхьырэм нахьи нахь инэу. Ащ сыхэнмэ хъухэнэп, егупшысагъ Хьаод. Сызблихэу тэ ыхьыра? Къэгузэжъуагъ Хьаод. Джы нэсы сымылъэгъугъэу тэ къикӏыгъэ хьэ гъогурыкӏуа сиӏахьэ зыхьырэр? Губжыгъэ Хьаод. Зытыригъэпсыхьи, а хьэ од нэе-псыеу къеплъырэм уахъ ӏоу зыжэхидзагъ. Къупшъхьэр ыжэ къыдэзи, жгъумп ӏоу псым хэфагъ. Псым къызычӏэужьым къыгурыӏуагъ ныӏэп, хьэ од пэдыдыр ягъунэгъу Мышъыдэп, зыщыщ ымышӏэрэ хьэ гъогурыкӏоп ыкӏи ежьыр. Къупшъхьэ закъоу къырихьыжьэгъагъэри тыдэ къеохыжь, псыхэкӏуад, Ежьми псыр къыпыжъожъоу, ӏэнэкӏ-гунэкӏэу, ыкӏэ ылъэшъузэ чылэм дэхьажьыгъ.